Hi Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista tasü nungi shia aruba anogo mung, ajiba tepela salem nenok ajak dangi abener. Aji oda imlar nenok ajak iba Easter aji jangratema munga alitsü. Onok yangi England nungbo aji school tanurtem hapta ana südi. Anungji aji taruba aji joko hapta ka südi mungogo, aser ano hapta ka mungtsü. Yangi aji iba anogo ya, iba Yisu Khrista tasü nungi shia aruba, iba ya Yisu Khrista asüba, aser pa shia aruba, iba benjong mung ya tamangertem asoshi kanga dang tongtibang ka lir. Na, anungji yamaji asüba agi, aji iba England nung ya aji tamasa iba government tenzükdang, parnok aji laishiba dak ajemdaker, parnok indang ozüng ajakji laishiba indang nung, laishiba kechi ashir yamala ozüngji inoker iba government tenzükba lir. Saka aji oda ni kü indang otsütem nung ashiba ama, tang England kechi koda kümadok aser arogotem jenti süadokba aser lanurtem jenti aji kecha dak mamangi dang kümadokba yamalaji lir. Saka parnok indang foundation jibo aji laishiba dak amendak asünungji iba Easter ya, iba Yisu Khrista asüba aser shia aruba iba benjong ya kanga dang tongtibang ta angateta parnoki aji government nung, government südi, aji calendar nung iba südiji inoka lir. Aser aji oda Good Friday, ibaji aji office nung amenertem aji Good Friday nungi tenzüker, aji Honibar, Deobar aser Hombar, Easter Monday ta ajar, ta item ajakji parnok aji südi. Karbo, office karbo hapta junga südi angur ta yamala aji kanga dang metsünga areta aji amungba benjong mung ka lir. Saka iba Easter ya aji benjong mung kisüng dang masü, saka iba ya kanga dang tongtibang. Aser ni amanger asenok arogotem ajak nung aji iba Passion Week ama na, aonung shia sentep agia, Bible study agia ta yamaji mungra litsü ta amanger, aser aji oda Good Friday sentep agia, aser tanüba aji iba Sunday anepdang ya aji anepbongi aji sarasademba yamala ajakji agidar litsü. Anungji aji iba Yisu Khrista asüba aser pa shia aruba otsü yabo aji laishiba nung ajakji angatetjemra litsüji ni iba indang mashitsü. Saka ni otsü ka shidi, ni tanur asüdang aji alembang nung alidang, aji tesayur, child tesayur, aji Mrs. Bendangla, la dang tashi taküm lir, onok aji Mokokchung ya dodang la ajurugo. Lai aji onok atema activity ka sa inyak aser ibaji yamai. Tanurtem ajak süshi temesüng asemtsü, anungji ni tanü tula temesüng asema lir he. Süshi temesüng asemtsü, aser anepdang yakta aji odang 5 baji nung saker, entsü kaka metsü. Entsüji full na, full boil asütsü, aser aji bener, onok ajak aji hospital ya aitsü, civil hospital ya, sünü Mokokchung nung alir mi meteta alitsü aji hospital ya aitsü, aser onok ajak room balala nung aji aotsü, aser aji entsüji, onoki abenba entsüji aji shiangertem nem agütsütsü. Aser parnok dang aji iba anogo Deobar nü ken atentsüba aliba kaji tena sayutsü, kechiba sa parnok sentepi marutettsü asüngdang na. Ta yamaji ser atoka liasü, ta yamala, tanur asüdang yamala activity inyakba ni bilemteter. Aser item to ajanga aji tanur asüdang nungi yamala odang participate sa asütsüba aser jangra intetdaktsüba na, tanur asüdang nungi tesayuri, child tesayuri yamaji, aji inyakba item ajak to kanga bilemteter aser aji oda tesayurtem, talisa Mrs. Bendangla dang pelaba metetdaktsür. Aji oda Tsüngremi ne taküm aser moajang aser na ajanga ano jentibur temoatsüba südakjang ma ta aji kü tamang sarasadem lir. Yangi ni laishiba ka züngdir. Kechiba süra, ni odang nenok arogo kar nungbo iba ya zünga litsü akok, mezünga litsü akok, saka aji teti Easter mapang nung aji Yisu Khrista asüba sentong nung aji laishibaji timba ka, aji Mati tapu 28 aser Luk tapu 24 ta yamalaji azüngaji na, kodang Yisu Khrista shia aru lungji lung tokur liasü aser tasümangji mangu ta asüba na. Saka ni tanü yangi aji kü mulungjangi kanga dang züngzüng aruba laishiba ka züngner. Aser ibaji Luk tapu 24 sa saka tukong tesülen tukong 13 nungi na ima lenmang nung ta asüba ibaji ni züngner. Aser iba nung ya otsü kanga dang tajung ka shia lir. Anungji ni iba indang otsüji lemsateper. Anungji asenok ajak külemi iba laishiba züngdi. Aji yangi Luk tapu 24, tukong 13 nungi yamai shia lir. Aser iba ya aji Mark nunga iba otsü ya shia lir. Anungji ni tamasa iba laishiba ya züngdi. Tukong 13 nungi, Luk tapu 24 tukong 13 nungi. Iba anogo nungji parnok rongnung nisung ana. Aji parnok Yisu nütsüngtem rongnung ashirba aji na Yisu sülen anidakertem rongnung. Aji nisung ana Jerusalem nungi mile 7 shi oa yim ka tenüng agi Emmaus oa liasü. Aser kechisa atalok item ajak indang tena jembitepa liasü. Tenati külemi asüngdangtepa jembidang Yisua parnok anasai aru. Aji Yisu to sür nunga oya. Sür na. Aser parnok tena. Saka paji meshitettsüsa parnok tenük jila liasü. Aser pai parnok dang ashi, nena jajadang jembitepa o to kechi? Aser tejak mekümer parnoki ajema ajema nokdak. Aser tena rongnung nisung ka tenüng agi Kleopai langzü. Jerusalem nung munger idakji item anogo nungji kechi atalok nai tang memetet no? Na koda ser tang atalokba otsü, ado koda ser memetet ta asüngdang aji. Aser parnoki pa dang ashi, kechi ama? Aser parnoki pa dang ashi. Aser pai parnok dang ashi, kechi aka? Aser parnoki pa dang ashi, Nazareth nunger Yisu indang, shiba o aser mapa nung Tsüngrem aser nisung ajak madak tashi aitba ainkar ka liasü, parnok putiyongertem aser yimsüsürtemi pa südaktsütsü aiben bendanga agütsü, aser pa kangki nung angenlok. Saka paji Israel kümtettsüsang ta onoki imla liasü. Hao, ya ajak alema item ataloker tanü agi anogo asemnübuba lir. Aser onok metemer tetsürtem kari onok süngmangdaktsü. Parnokji anapungi leper nung liasü. Aser parnoki pa temang mangu. Aser parnoki kotak tenyartem adoka angu ta arua shia liasü. Aser kotak tenyartemi pa taküm lir ta ashi. Onok den alir kari leperi oa tetsürtemi ashiba amaji angu, saka parnoki pa mangu. Aser pai parnok dang ashi, O tamashiburtem, aser ainkartemi ashiba ajak temulung nung milungi amangtsüba purtem. Khristaji pei sentsüwangshidaki aitsü atema pai item timtem tekangshi abentsü tenüngdaktsü masü ama? Aser Mosa aser ainkartem ajak nungi tenzüka pa indang zülubatemji pai parnok dang rateta sayu. Tetezüji pai aji ano Yisu Khrista to asütsüla aser asütsüla ta aji Mosai tejenlai nung zülua aliba item to ano ken rateta ashiba awaji. Aser parnoki aji, parnoki aoba yimji anasa atong. Aser ano pabo talangka aotsü amai liasü. Na aji Yisu to tena to lenmang nung to, sen jajadang to Yisu ya aji ano Tsüngrem o to ajang ajang ashiogo aji na Yisuji, Messiah ji arutsü, aser Messiah ji sentsüwangshi asoshi nisung meimchir temenen asoshi asütsü, saka pa shia arutsü ta asüba ano ken shiogo aji. Na pai aji sayutsüngogo aji na lenmang nungji aji Yisui sayutsüngerba aser nung parnoki aji Yisuji machitet aji. Kechiba süra parnok tenükji chilar liasü ta shir na. Aser kodang parnok atong, aotsüba joko yimto atong, joko parnoki aji onokbo tongogo. Aser anungji odang taonükbo joko amangtsüji, onok den mejanger asüngdang wang joko manga tokera ta parnoki aji Yisu dang to ashi. Saka Yisu ata memeteta aji. Aser pai parnok den anentsü to, anungji Yisu aji hai ta sa parnok den to anentsüba to aji. Kodang pai parnok den chiyungtsü amen, pai amtsük bena aru aser moatsü. Aser aji sangsa, aser parnok nem agütsü. Idangji parnok tenük lapokdaktsü, aser parnoki paji shiteta aküm. Aser parnoki paji mungui samadok. Anungji amtsük to agitet, aser sangsa na, aserbo parnok idangji parnoki, o ya Yisu ta, Yisui aji parnok, na pai aji Yisu masüdang aji temaba room nung, aji Yisui amtsük sangsaba na, aser nütsüng tenem lemsa agütsü na, kü temangji yamai raksatsü ta asüba na, iba to parnoki bilemtet, aser parnoki aji Yisuji ajiteta aküm. Saka Yisu samadok. Ya magic, na magic ama ya aji. Asenoki aji iba otsü ya kodang jungjunga bilemdangdir, aji nenok movie, aji erbang, tanurtemi aji item movie tem erbang aru na, aika kechi ashitsü, magic movie erbang na, aji nisungtem to dang samadoker, na. Aser dang punga dang wadoker, ta asüba yamala. Aji Yisu to yamaji asü aji lenmang tebiyong tena parnok jembiteba aru, aserbo aji pai Yisu asütsü shi arutsü item ajak otsü to ashi, aser tenati aji iba otsü to ashi, ta aserbo pa samadok, na. Aser anungji, aser tena kati pa den jembiteba ashi, lenmang nung pai asenok den jembiba Laishiba rateta sayudang, asenok temulungjang nung marunga ma? Na. Tenati aji, atu pai Tsüngrem o jembidang ta temulungjang nung ronga aitba to, iba to ya mashibo masü ang, atu Yisubo Yisu akok atu ta atu jembiteper na. Ibaji, anungji tesüngmangtsüka, Yisu ya aji shia aruba ya, odang shia arogo ta jembiba to masü saka, aji pai yamalaji, par metemer, aji parnok külemi aliba süngdong na aji par nütsüngtem na, pa nütsüngtem, Yisu sülen anidakertem aji rongnung nisung ana. Anungji tena sülenji aji anidaka sentsü, Yisuji shia arur ya, yamaji sentsüba aji, na? Anogo asem nübuba nung akok aji, anungji pa shia aruba anogo nung aji. Aser iba sülen ano nai tukong 36 ya, ni azüngbaji 32 tashi züngogo, aser nai ano odang zünga. Iba ya otsü kanga dang tajung ka lir. Aser aji tukong 36 nung jagi ano nütsüngtem adagi Yisu atokba ibaji shia lir. Aser iba otsü yabo aiben jembir. Aji amala Easter nung aji aiben jembir saka ni odang ni bilembaji iba ama, iba ima indang lenmang nung aodang Yisui pa sülen anidaker nütsüngtem ana den jembiba aser tenati kodang ajiteta aküm idangji pa mechik amai dang samadokba iba otsü ya jibo aji jembiba kangabo mangashir. Aji asüba agi ni tanü iba indang ya jembiner. Anungji Yisu ya tesüngmangtsü. Aser pai yangi ashibaji, yangi par nütsüngtem ana dang do ashirba ko ya. Yisuji, Yisu iba lima nung alidang pai aji asütsü, aser shia arutsü, asem nübo nung shia arutsü ta ashiba do kechiba nisungtemi mamanger. Na? Pai aji kechiba mamanger ta asüngdangar ba ko ya. Amangtsüba do. Asenok amangba purtem. Küm pai ka ya amanger, chija temulungjang ajak agi Yisu Khristaji Khrista aser kümtetdakba aser Yisu Khrista ya atangji asü aser shia arur taküm lir ta asüba, iba amangbaji, iba tamangji na kotika. Iba tamang kotika ali aroka amangtsüba, iba tamang tongpang ya anogoshia rara. Tamangji, tamang nungji taroktiba, taroktiba, taroktiba amanga alitsüba. Hao ni ta. Tepang agi dang masü, jembiba dang masü saka temulungjang shisatsü ajak agi hao. Yisui jembiba otem ya shitaka ni. Aser iba ya atalokogo ni. Aser ano pai jembibatem ya ataloktsü ni ta temulungjang ajak agi amanga alitsüba. Ibaji tang mapang lir. Anungji, tanü iba Yisu Khrista tasü nungi shia aruba anogo amungba, bilemtetba anogo amungba, iba anogo tenüng nung ni tayongzükba tuluka agütsünüba shi, ne tamang kong lir? Ne mulungjang ajak, shisatsü ajak agi iba ya shisa amangdar ma? Aser nai shitakba amanga lir bang na, Yisuji taküm lir o, taküm Tsüngrem. Nai iba taküm aliba Tsüngremji nedak nai kechi oda experience asür? Anogo shia ne taküm nung Yisu taküm aliba iba tashiji nai kechi oda aji ajangshir? Anogo shia ne timtem tushi nung, ne tepela mapang nung, na ajaka alidang, mesüra maka alidang, mesüra aji teyari ka dang ka alidang, mesüra na shirangdang, timtema alidang, mesüra anema alidang, pela alidang, Yisu iba taküm Tsüngrem, iba Yisu Khrista tashi nedak alibaji nai koda meteter? Aser nai iba Yisu Khrista nem ya kechi koda aji nai pa nem aji kechi koda ne takümji agütsür? Ne taküm ajunga, ni taoba hopta nung shiogo, half dang masü, pura, pura puriji Yisu nem agütsütsüba ni shiogo. Kechiba süra Yisu iba taküm ajunga tenla asüngdo na, ni taoba hopta nung ashiba do. Nenok mangai lir bang li angang. Aser ni Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba iba ya part pungububa lir. Part ka, ana, asem, aser pezü ajak nungji, ni aji iba indangji Yisu Khrista temeim indangji shisema lir. Mezüngbuba nung aji ni iba Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba mezüng nungji aji Yisu Khrista temeim indang shiogo. Na, aser tanabuba nunga ni iba den ajemdakba shiogo. Aser asembuba nungji yamaji shiogo. Aser yamaji, anungji tanü ni nenok dang shinübaji, Tsüngremi ne taküm tanela tashi ajakji akangar ja. Kechiba süra Yisui pa taküm ajunga tenla asüngdo. Na? Anungji, iba indang angateta, tanü iba Yisu Khrista tasü nungi shia aruba benjongmong amungba tenüng nung asenoki ken bilemdangdi. Aser nai ne taküm ajungaji Yisu nem agütsü lir tanü agüjang. Kechiba süra pa nem ne taküm ajak agütsür, pai mulungba ama alitsüba, pa sentong nung jajatsüba, aser pa o anga, aji iba pai ashiba lenmang nung jajatsüba, pai sayuba lenmang nungji jajatsüba, ibaji kanga tongtibanga. Anungji ibaji angateta, taküm ajunga Yisu nem bendanga agütsür lidi ta iba tanü Easter tenüng nung nenok ajak dangi iba osang tajung abener. Tsüngremi amangbubertem ajak moajang.